Ebeveynlik uzun yıllardır en önemli gündemlerimizden biri, çünkü daha dikkatli ebeveynlik yapmaya çalışıyoruz. Daha özenli ebeveynlik yapmaya çalışıyoruz. Ebeveynlik üzerine okuyoruz, yazıyoruz, araştırıyoruz. Böyle olduğu için de hiçbir zaman iyi ebeveyn olamayacağımıza dair de yüksek kaygılarımız var. Kendi ebeveynlerimizle olan ilişkimiz de çoğunlukla problemli olduğu için çocuğumuza en doğru şekilde davranmak istiyoruz. Bu konuda uzmanlardan, kitaplardan, kaynaklardan, yararlanabileceğimiz her şeyden yararlanmaya çalışıyoruz ve çok doğru gelişmeler de sağladık bana göre. Çocuklarımızla kurduğumuz ilişkinin niteliğinin düzelmesiyle ilgili çok ciddi bence yol almaya başladık. Ama bu ciddi yol aldığımız yerlerin içerisinde önemli bir noktaya geldik bana göre. Bu da artık ebeveynliğin ortadan kalkmasına doğru bizi götürmeye başladı. Çünkü ebeveynlik anne babayla çocuk arasındaki ilişkinin tanımı aslında. Bizim hayatın içerisindeki insan olarak bir rolümüzü tarif ediyor. O rolümüz de dünyaya gelmesine vesile olduğumuz bir çocuğun dünyada daha sağlıklı bir şekilde yaşaması için bize bir rol tanımlıyor. Ve biz bu rollerin hepsini hata yapmamak uğruna adım adım terk etmeye başladık. Şimdi hangi anne babayla konuşsam benim ne yaptığım çok önemli değil, arkadaşlarının ne yaptığını daha çok önemsiyor. Benim onu beğenmem önemli değil diye bakıyor. Aslında bütün canlı varlıklar anne babalarının onları sevmesini ister. Başardığında annelerinin babalarının gözüne bakarlar aslında. Başardığımı gördü mü diye. Ama şimdi çocuklarımız paylaştıkları şeyin sosyal medyada ne kadar like aldığına bakıyor. Ve biz bunu like kültürü diye tarif ediyoruz. Like kültürü dediğimiz şey bugünün sosyal medya dünyasındaki beğeni kültürüne ithaf ediyor ama sosyal medyadaki hiçbir şey bizim insan olarak yaşadığımız şeylerden bir kere bağımsız değil. Beğenilme ve kabul ihtiyacı insanlıkla birlikte var olan bir ihtiyaç. O beğenilme ve kabul ihtiyacı için bugün yeni bir araç sosyal medya. Bunun daha görünür olmasını sağlıyor. Beğenilme ve kabul ihtiyacında en önemli şey bana göre şu: değer verdiğimiz ve otorite olarak gördüğümüz birinin bizi beğenmesi değerlidir. Çocuğumuz başka birinin beğenilerini, akranlarının beğenilerini daha önemli görüyorsa, bu akranlarını daha önemli gördüğü anlamına gelir. Akranlarının olmasını istediği kişi olmaya çalışıyorsa, aslında bizim onun nasıl olmasını istediğimize dair görüşümüzün onun nezdinde artık bir kıymeti kalmamış demek. Bu kıymeti sağlayabilmenin yolu otoritemizi gösterebilmek. Biz otorite göstermek deyince hep disiplini, sertliği, yaptırımları aklımıza getiriyoruz. Aslında otorite bilgiyle, sevgiyle, güvenle kazanılabilen bir şey. Bilgiye, sevgiye, güvene ve onun ihtiyaçlarını gördüğümüze dair ona sağlayacağımız duyguya ihtiyacı var çocuklarımızın. O anlamıyla otorite kötü bir şey değil. Ebeveynle çocuk arasında bir otorite ilişkisi olmak zorunda. Zaten kuruluşu bu ilişkinin doğal olarak bir otorite ilişkisi. Bu otoriteyi nasıl kullanacağımız bir başka tartışmanın konusu, ama bu otoritenin ortadan kalkması bana göre tartışmamamız bile gereken bir konu. O zaman ebeveynsiz kalan çocuk kendisine yeni ebeveyn aramaya başlar. Bir yetişkin olduğunda bile ebeveyni ona yeterli gücü sağlayamıyorsa, ebeveynin gözü onun kendisini gördüğünde gurur duyabileceği kadar güçlü bir göz değilse, bir çocuk daha güçlü gördüğü gözleri aramaya başlar. Ebeveynlik hiçbir zaman ölmez. Bir çocuğun ebeveyn ihtiyacı da hiçbir zaman ortadan kalkmaz. Ama siz yeterince ebeveynlik yapmazsanız çocuk kendisine mutlaka yeni bir ebeveyn bulacak. Bu yeni ebeveynler ne yazık ki çoğunlukla iyi ebeveynler olmayacaklar. Bugünün çocuklarının ebeveyni kim biliyor musunuz? Akranları. Kendileri de ebeveyne ihtiyaç duyan çocuklar birbirlerine ebeveynlik yapıyorlar aslında. Bunu bir kitapta okudum, çok güzel tarif ediyor. Körler körlere rehberlik yapıyor. Düşünsenize, bir çocuk düşünün, ortaokul çağındaki bir çocuk düşünün. Neyi yapıp yapmayacağına yine ortaokul çağındaki arkadaşıyla birlikte karar veriyor. Kendisi de rehberlik ihtiyacı duyan biri başkasına rehberlik yapmaya çalışıyor. Bu alanı bu kadar boş bırakamayız. Çocuklarımızın arkadaşlık ilişkileri kurmasını desteklemek başka bir şey. Çocuğumuzun bütün hayatının arkadaşları tarafından yönlendirilmesi başka bir şey. Bağımlılıktan kötü alışkanlıklara kadar oluşan her şey bu rehbersiz ve biraz da başıboş kalmış çocukların ortaya çıkardığı bir şey. Ebeveyn ne yapacağını bilmediği için kendini başıboş hissediyor aslında. Bir ebeveyn çocuk ilişkisi olmanın dışına taştığı için aslında ilişki de bir başıboşluk içerisinde. Bu da çok doğal olarak başıboş dediğimiz
Bir çocuk grubu ortaya çıkar. Biz eğer çocuklarımıza sahip çıkmazsak, çocuklarımıza sahip çıkmak için, çocuklarımızı elde etmek için, çocuklarımızı bir ürüne dönüştürebilmek için koskoca bir eğlence dünyası, koskoca bir kötü alışkanlıklar dünyası aslında pusuda bekliyor. Ve biz onları bu konuda en çok koruyacak kişiler olarak aslında sahipsiz bırakıyoruz. Onları iyi bir ebeveyne, güçlü bir ebeveyne sahip olma hakkından mahrum edemeyiz. Biz onlara özgürlük sağlamaya çalıştığımız iddiasıyla onları başıboş bırakamayız. O yüzden bütün ebeveynlere açık çağrımdır. Çocuklarınıza sahip çıkın. Çocuklarımıza sahip çıkmak zorundayız. Bu onların bizim malımız olduğu anlamına gelmiyor. Bu onların geleceği için sorumluluğumuz anlamına geliyor. Eğer biz çocuklarımıza dair sorumluluklarımızı yerine getirmeyeceksek, biz çocuklarımızı dünyaya da getirmeyelim o zaman. O yüzden yanlış ebeveynlik yapmak daha tolere edilebilir bir şey bana göre. Yanlış ebeveynlik yapmanın, yanlışlıkların hatası düzeltilebilir. Biz insanız bu arada. Ebeveyn olarak kendinize lütfen bu kadar yüklenmeyin. Hepimiz insanız. Hata da yapacağız. Yanlış da davranacağız. Ebeveynin sonradan özellikle düzeltilebileceği bir hatası bir çocuğun bütün hayatını etkilemez. Ama bir çocuğun ebeveyn otoritesinden, ebeveyniyle güçlü ilişki kurmaktan mahrum olması ömrü boyunca düzeltemeyeceği pek çok hataya yol açabilir. Çocuklarımızın isteklerini dile getirmeleri, isteklerini söylemeleri bence son dönemdeki büyük şanslarımızdan biri. Kendini ifade edebilen çocuklar olması bence çok önemli. Ama çocuklarımızın hayatı istekleriyle sınırlı değil. İhtiyaçları var ve bunların ihtiyaç olup olmadığının onlar henüz farkında olmayabilir. Örneğin disiplinin bir ihtiyaç olduğunun henüz farkında olmayabilirler. İyi alışkanlıklar geliştirmenin bir ihtiyaç olduğunun henüz farkında olmayabilirler. Onlar bir şey istemek, daha iyi okulda okumak, en çok sevdiği şeyi yemek onların isteği olabilir. Ama sağlıklı beslenmek onların ihtiyacı. Çocuklarımızın isteklerini karşılamak için arkadaşları, koskoca bir dış dünya hazır bekliyor. Ama çocuklarımızın ihtiyacının ne olduğunu görüp o ihtiyaçları karşılamak için sadece biz varız. O yüzden lütfen çocuklarımıza sahip çıkalım.